Сондай ақ коронавирустан жазылғандар оңалту тәсілдерін үйде де орындай алады. Дәрігерлер толық сауығып шығудың бірнеше жолын айтты. Соның бірі Стрельников әдісі арқылы тыныс алу гимнастикасын жасау. Бұл шығектерді қалпына келтіруге көмектеседі. Таза ауада серуендеп, уақытылы ұйықтап, құнарлы тамақтану да маңызды. Дәрігерлер үйде минералды сумен ингаляция жасауға болатынын айтады. Өйткені су құрамындағы кальций мен магний бронх жүйесінің жұмысына оң әсер етеді. Тек ескеретін жайт, емнің бұл түрін пневмония кезінде жасауға болмайды.